السلام عليكم. بالنسبة للإكزرسيس 3 في هاد الدوفوار ABC ان تريونغل ريكتونغل، يعني لإكزرسيس 3 هو ديال السيمتري أكسيال. ABC un triangle rectangle en A tel que exercice 3 tel que AB تساوي 4 سنتيمتر، AC 3 سنتيمتر et BC 5 سنتيمتر. Soit I, le milieu de BC était une droite passant par A. عفوا، une droite passant par A. غادي نبداو بلا كيستيون A. construire la figure convenable. غادي نرسم بي سي هي الاولى، ا بي هي الاولى، ا بي 4 سنتيمتر. فوالا، دونك ا بي ا سي. بما ان هاد الريكتونغل التريونغل ريكتونغل اون ا، يعني قائم الزاوية في ا، بحيث ا سي 3 سنتيمتر و الزاوية قائمة كاينة في ا، دونك ا سي. بي سي اوتوماتيك غتكون فيه 5 سنتيمتر بلا ما نبقى نعبرها. مثلا إلا جيت لهنا غندير هكا من 0 حتى 5، غنلقى فيها 5. دونك فوالا بي سي. اي لو ميليو دو بي سي، غادي نديرو لو ميليو بالطريقة ديال الكومبا. كندير بارونتيز، ان اوتر بارونتيز، فوالا. اي فوالا، دونك l'intersection des parenthèses غادي نحدد اي. فوالا اي. دي اون droite passant par A et parallèle à BC. غادي نرسم اولا العمود على بي سي، عاد نرسم العمودي على بي سي كيمر من A. دونك فوالا، ها هو المستقيم دي. دونك هذا هو المستقيم دي، نضغط دي. هذا هو لا كيستيون. بالنسبة لا كيستيون 2، construire B prime, C prime et prime les symétriques respectifs de B, C, I par rapport à D. غنبدا ب B prime, le symétrique de B، غندير parenthèse، عفوا نحاول نغير شوية فتحات البركة، ندير parenthèse ابخي، نحول هنا، ندير هنا parenthèse وهنا parenthèse. الانترسيكسيون ديال هاد دو parenthèse هي لو بوان بي بريم ou bien le symétrique de B. La même chose pour C prime. غنبدا غنحط الكومبا في سي، غندير parenthèse après parenthèse. القوس. إذا هاد الانترسيكسيون هادي هي سي بريم هنا. بالنسبة ل إي بريم لا ميم شوز، ممكن نغير فتحة البركة، ممكن نخليها. دونك فوالا هناك هنا. دونك هادي هي إي بريم. إذا ساليت لا كيستيون 2. بالنسبة لا كيستيون 3،
déterminer le symétrique de A par rapport à D, justifier ta réponse. Là, la question 3, on va dire la question 1 et 2. 1 et 2. Dans la question 3, on a A appartient à D, donc le symétrique de A par rapport à D est lui-même. Chaque point appartient à l'axe de symétrie, à l'axe de la symétrie axiale, فهي مماثلتها هي نفسها. إذا إلا بغينا مثلا المماثلات ديال هاد لو بوان إلا خدينا إم هنا مثلا، لو سيميتريك دو إم بارابور à 10 سي لو ميم. دونك هذا غير مثال. دونك A appartient à l'adroite D, donc le symétrique de A est le même. بالنسبة la question 4. La question 4. Montrer que B', C' et P' sont alignés, ou bien sont des points alignés. Quatrièmement, on a B' le symétrique de B, E' le symétrique de E, C' le symétrique de C. On a B', C', E et P', les symétriques des points B, C et E respectifs par rapport à D, et on sait que, et on remarque que شنو تنلاحظوا هادو مستقيمية، et on remarque que C et B sont alignés, donc B' et P' ou bien C' et C' sont alignés. Car la symétrie axiale conserve l'alignement des points. بما أن التماثل المحوري يحافظ على استقامية النقاط وهادو مماثلات هادو، إذن هادو مستقيمية. بالنسبة لا كيستيون 4. بالنسبة لا كيستيون 5. La question 5, calculer E' B' يعني المسافة. La question 5, calculer E' B' et C' et P'. هنا تنشوفو بلي I avec la justification لأن قال لنا هنا justifier ta réponse. Donc هنا I le milieu de AB, du segment AB. Donc إذا كانت I le milieu du segment AB يعني BE est égal IC هنا CB ولا BC بحال BE est égal IC est égal 2,5 cm. est égal 5 على 2.
هذه لو بوان الأولى. لو بوان الثانية إي إي بريم بي بريم، هاد السيغمون هادي سون سيميتريك. إي لو سيميتريك de IB par rapport à D. Et on sait que la symétrie axiale, la symétrie axiale conserve les distances entre les points, conserve la distance entre deux points donc E' B' est égal IB est égal 2,5 cm. De même manière, on a I''C' est égal ici est égal 2,5 cm. بالنسبة la question 6 هنا déduire que la question 6 déduire que E' est le milieu de B'C'. هنا ممكن نستعمل هاد لا كيستيون هادي 5 وممكن نستعمل هادي بما ان هادو سونت الينيي ياك. ممكن نستعمل لا كيستيون 4 وممكن نستعمل لا كيستيون 5. E', B' et C' sont alignés. Et E', B' est égal E', C' est égal 2,5 cm. Alors, I est le milieu de B'C'. كافي. ممكن نستعملوا لي سيميتريك دي بوان. عندنا اي بريم هنا، عندنا اي بريم لو سيميتريك دو اي، سي لو سيميتريك دو سي بريم، بي بريم لو سيميتريك دو بي. وغادي نقولوا بلي اي لو ميليو دو بي سي، الوغ اي بريم غتكون لو ميليو دو بي بريم. La question 7. Déterminer le symétrique de BAC. غادي نرجعوا للشكل. Le symétrique de BAC. عندنا le symétrique de B هي B' par rapport à D. Le symétrique de C هي C'. Le symétrique de A c'est lui-même. Donc le symétrique ديال هاد l'angle هادي هي هاد l'angle. Donc ممكن نكتبها. On a A, B' et C' sont des symétriques de A, B, يعني A le symétrique de A, et C par rapport respectif par rapport à D. Donc le symétrique de BAC
par rapport à D et B' à C'. Donc, l'exercice est terminé.